L'Unione Europea è una famiglia di paesi europei democratici che si sono impegnati a lavorare insieme. Să treacă la regimul digital. Dar pentru a ajuta aceste persoane să treacă la regimul digital. Meine Damen und Herren Journalisten, herzlich willkommen zu unserer Pressekonferenz. Zu Ihrer Information, Sie können hier im Saal heute 22 Arbeitssprachen sprechen und werden auch Verdolmetschung in diese 22 Sprachen hören können. Beim Dolmetschen ist eigentlich das Interessanteste, wirklich in der Kabine zu sitzen, in einer anspruchsvollen Sitzung, wenn wirklich in allen Sprachen gesprochen wird und wenn die Verdolmetschung funktioniert, die Zuhörer reagieren, wenn ein Dialog entsteht. Hadirin sekalian, para saudara dan saudari wartawan, selamat datang di konferensi pers kami. Sekedar informasi bahwa hari ini Anda dapat berbicara dalam 22 bahasa yang bekerja di ruangan ini, dan Anda juga akan mendengar 22 bahasa yang telah digandakan tersebut. Ketika tiba waktunya untuk menafsirkan sesuatu, hal sebenarnya yang paling menarik adalah duduk di bilik untuk mengumpulkan informasi, mendiskusikan semua bahasa. Dan ketika semua komponen tersebut dapat digunakan, penerjemah sebagai pendengar pun dapat bereaksi. Man muss, um Dolmetscher zu werden, überhaupt nicht zweisprachig sein. Eigentlich sind die Sprachkenntnisse nicht das Entscheidende. Das Wichtige ist, dass man die intellektuelle Kapazität hat für Simultandolmetschen, schnell denken kann, mit Multitasking keine Schwierigkeiten hat. Ich wollte schon immer etwas mit Fremdsprachen machen, beruflich. Und das Dolmetschen schien mir die spannendste Art und Weise zu sein, mit einer Fremdsprache zu arbeiten. Und das hat sich für mich auch bestätigt. Jeder, der die notwendigen Voraussetzungen mitbringt, also einen BA-Abschluss und dann einen Master im Dolmetschen draufsetzt, kann natürlich Dolmetscher werden. Um einen Freelance-Test abzulegen oder ein Auswahlverfahren reichen für die deutsche Kabine im Prinzip 2 Sprachen plus Deutsch, obwohl natürlich es besser ist, wenn man schon mit 3 antreten kann. Aber man hat auch die Möglichkeit, im Laufe des Berufslebens weitere Sprachen zu erlernen. Jika kemampuan bahasa bukanlah faktor penentu, yang penting Anda memiliki kapasitas intelektual untuk dapat berpikir cepat. Dengan multitasking pun tidak ada masalah. Saya selalu menginginkan sesuatu dengan bahasa asing yang dapat membuat Anda bekerja dengan baik, dan dalam bekerja menerjemahkan bahasa asing kelihatannya menjadi cara paling menarik untuk melakukannya. Dan itu juga telah dikonfirmasi untuk diri saya sendiri, semua orang yang melakukannya agar diperlukan untuk membawa prasyarat. Jadi satu gelar dan kemudian gelar master diapresiasikan di atasnya. Tentu saja, penerjemah akan digunakan untuk festival perdamaian. Pada prinsipnya, terdapat 2 bahasa. Di Jerman sudah cukup sebagai tempat untuk drop atau melalui proses seleksi dengan bahasa Jerman. Meskipun tentu saja lebih baik jika Anda bisa bersaing dengan 3. Tetapi Anda juga memiliki kesempatan untuk mempelajari bahasa Spanyol lainnya dalam perjalanan kehidupan profesional Anda. Sebagian besar penerjemah datang ke Brüssel pada tahun 1900. Die meisten Dolmetscher sind in den 70er Jahren nach Brüssel gekommen. Und das bedeutet, dass wir auf einen Schlag doch sehr viele ersetzen müssen. Ich denke schon, dass es einfach für alle Nationen wichtig ist, dass jeder die Möglichkeit hat, in seiner Muttersprache zu sprechen und in seiner Muttersprache zu hören, damit einfach alle auf demselben Niveau sind. Das Interessante an einer Arbeit in der Kommission ist, dass es für jeden etwas gibt. Derjenige, der viel verreisen möchte, ein Junggeselle vielleicht, der hat die Möglichkeit, viel rumzureisen. Derjenige, der wie ich zum Beispiel Kinder und auch noch kleinere Kinder hat und lieber erstmal zu Hause sein möchte, der muss nicht verreisen. Natürlich ist es nicht immer einfach, ein sehr anstrengendes Berufsleben mit Familienleben und 4 Kindern in Einklang zu bringen. Aber gerade hier in Brüssel und in Belgien ist es sehr viel leichter als in Deutschland. Die Institutionen, das Europäische Parlament haben eine Kinderkrippe. Es gibt die Europaschulen. Insofern sind die Kinder den ganzen Tag betreut. Man kann als Beamter arbeiten. Dan itu berarti kita harus mengganti banyak hal dalam satu gerakan. Saya benar-benar berpikir itu hal yang penting bagi semua negara yang banyak memiliki kesempatan untuk berbicara dan mendengar dalam bahasa ibu mereka, sehingga setiap orang berada pada tingkat yang sama. Yang menarik dari pekerjaan itu
di komisi ini adalah bahwa ada sesuatu untuk setiap orang yang ingin sering berpergian, orang yang masih sendiri mungkin yang memiliki kesempatan untuk berpergian ke Roma. Seperti saya memiliki anak dan bahkan ada anak yang paling kecil dan lebih suka berada di rumah daripada bepergian. Tentu saja tidak selalu mudah untuk mendamaikan kehidupan profesional yang sangat menegangkan dengan kehidupan keluarga dan 4 anak. Tetapi terutama di sini, di Brussel dan Belgia jauh lebih mudah daripada di Jerman. Lembaga-lembaga parlemen Eropa memiliki penitipan anak. Ada sekolah-sekolah Eropa di mana anak-anak dirawat sepanjang hari. Anda dapat bekerja sebagai pegawai negeri dengan karyawan yang dengan situasi dan perasaan yang mit einem gesicherten Einkommen oder eben freiberuflich. Wenn man freiberuflich tätig ist, ist man natürlich Herr seiner eigenen Zeit. Ich habe mir mal überlegt, Gesang zu studieren, aber ich muss auch sagen, dass ich wusste, wie schwer eigentlich eine Gesangskarriere sein würde. Und dann habe ich mich dann doch lieber fürs Dolmetschen entschieden und den Gesang bis heute aber als ganz, ganz wichtigen Ausgleich parallel zu meiner beruflichen Tätigkeit beibehalten. Ich bin Dolmetscherin, freiberufliche Dolmetscherin in Brüssel. Ich habe 5 Arbeitssprachen, Englisch, Französisch, Spanisch, Portugiesisch und Griechisch. Dolmetschen ohne irgendein Interesse an anderen Menschen, an anderen Ländern zu studieren, hat meines Erachtens nicht viel Sinn. Man muss neugierig sein, man muss wissen wollen, wie es anderswo funktioniert, wie andere denken, wie andere fühlen. Ketika Anda bekerja sebagai freelance, tentu saja Anda bisa mengatur waktu Anda sendiri. Saya pernah mempertimbangkan untuk belajar menyanyi, tapi rasa tahu saya mengatakan bahwa betapa sulitnya merintis karir dalam bernyanyi. Dan kemudian saya memutuskan untuk menjadi seorang penerjemah dan saya pun masih bisa tetap bernyanyi hingga hari ini. Tetapi semuanya harus dijalankan dengan seimbang. Keseimbangan itu sangat-sangat penting dan saya membuat sejajar dengan aktivitas profesional saya. Saya seorang penerjemah lepas di Brussel. Saya menguasai 5 bahasa seperti bahasa Inggris, Prancis, Spanyol, Portugis, dan Yunani. Menafsirkan sebuah bahasa kepada orang lain tanpa adanya minat. Belajar bahasa di negara lain tidak banyak menurut saya. Hanya saja Anda harus penasaran, Anda harus ingin tahu cara kerjanya di tempat lain bagaimana dan bagaimana cara orang Wenn jemand zu mir lain kommt berpikir. und mich fragt, was soll ich machen oder was wäre ein guter Beruf, dem würde ich Dolmetschen dann empfehlen, wenn es eben eine kontaktfreudige, redefreudige, ein bisschen extrovertierte Person wäre. Ich habe immer die wirklich gute Atmosphäre in der deutschen Kabine geschätzt. Man hilft sich untereinander. Es ist immer Freundlichkeit, Hilfsbereitschaft da. Es ist Teamwork beim Dolmetschen. Ich glaube, Dolmetschen ist ein Stressberuf, aber man kann lernen, mit Stress umzugehen. Was ich in Brüssel interessant finde, ist, dass es irrsinnig international ist, dass man die ganzen Sprachen sprechen kann, die man lernt oder die man schon spricht, kann man immer praktizieren. Und dass es ein Ort ist, der einen mit unheimlich viel Kulturen konfrontiert. Mir gefällt Brüssel unheimlich gut, denn es ist ein Saya bekerja untuk menyelaraskan kehidupan saya dan pekerjaan keluarga saya yang sangat metropolis. Tidak ada tempat yang saya percaya lebih baik daripada di sini. Karena di sini Anda dapat bertemu dengan banyak pengertian. Melalui gerbang kota, saya berkesempatan untuk tinggal di rumah bersama anak yang sakit. Saya menafsirkan di sini, di Parlemen Eropa, dari bahasa Inggris ke Prancis dan Spanyol ke Jerman. Saya belajar bahasa Lituania dan berencana untuk bekerja dalam bahasa Lituania hingga dalam 3-4 tahun. Ketika saya mulai dengan bahasa Lituania, tapi sebenarnya saya tidak tahu negaranya. Saya tertarik dengan bahasanya sejak awal. Saya sangat menyukai bahasa, tentunya itu bukan hanya sekedar pekerjaan, tetapi juga hobi yang harus saya lakukan. Tentu tidak sepanjang hidup saya. Ini juga sangat melengkapi dengan banyak orang yang suka berbicara bahasa dan belajar melalui mendengarkan musik. Penerjemah harus sangat menutup nicht zu pekerjaan. groß ist, gleichzeitig eine internationale Metropole. Familienleben und Beruf im Einklang zu bringen, funktioniert, glaube ich, nirgends besser als hier, weil man auf sehr viel Verständnis stößt, durch das Statut schon Möglichkeiten hat, bei seinem kranken Kind zu Hause zu bleiben.
Ich dolmetsche hier im Europäischen Parlament aus dem Englischen, Französischen und Spanischen ins Deutsche. Ich lerne Litauisch und plane auch in 3 bis 4 Jahren aus dem Litauischen zu arbeiten. Als ich mit Litauisch begann, hatte ich keine Ahnung von dem Land. Die Sprache hat es mir von Beginn an angetan. Ich mag Sprachen sehr gern, das ist natürlich nicht nur Beruf, sondern auch Hobby. Aber sie machen sicherlich nicht mein ganzes Leben aus. Ich spiele Banjo. Das ergänzt sich auch sehr gut mit Sprachen. Viele, die gerne Sprachen sprechen und lernen, haben auch ein Gehör für Musik. Jadilah dirimu yang benar-benar apa adanya. Pembicara juga ingin mengatakan 100% agar bisa tersampaikan dengan baik. Bagi kami, bahasa Jerman itu sangat penting karena bahasa Jerman dijadikan sebagai bahasa yang digunakan dari sekitar 100 juta warga Uni Eropa. Ini juga dibahas di institusi yang ada di Uni Eropa bahwa itu sangat diperlukan. Itu sangat baik karena memiliki layanan bahasa yang berfungsi dengan baik. Kemudian penerjemah yang memenuhi syarat itu sudah sangat terlatih di situ. Dan saya pikir staf layanan bahasa itu benar-benar dibayar dengan baik. Das ist eine sehr anspruchsvolle Tätigkeit. Es muss so sein, dass man wirklich das, was der Redner sagen will, auch 100% vermittelt bekommt. Für uns ist es sehr wichtig, dass Deutsch als die Sprache, die von ungefähr 100 Millionen EU-Bürgern gesprochen wird, auch in den EU-Institutionen ihren angemessenen Platz hat. Es ist für uns in der Europäischen Union unabdingbar, dass wir einen sehr gut funktionierenden Sprachendienst haben und dass der dann entsprechend auch mit hervorragend ausgebildeten, qualifizierten Dolmetschern besetzt ist. Und ich finde es auch richtig, dass diese Mitarbeiter im Sprachendienst gut bezahlt werden, dass die gute Arbeitszeitregelungen haben, denn es ist ein anstrengender Beruf. Dolmetschen ist eine der entscheidenden Tätigkeiten in unserer Arbeit. Wenn wir keine Dolmetscher hätten, dann könnten wir unsere Arbeit hier einstellen. Wir brauchen die Dolmetscher. Ohne Dolmetscher geht es nicht. Jadilah yang terbaik, yaitu yang memiliki peraturan waktu kerja. Karena menafsirkan adalah pekerjaan yang harus menuntut. Salah satu kegiatan penting dalam pekerjaan ini adalah ketika kita tidak melakukannya, maka kita tidak bisa memiliki penerjemah. Hentikan pekerjaan ini, kita semua membutuhkan penerjemah tanpa juru bahasa yang tidak terlalu baik.